Hrơi anai, hrơi rơma, hrơi Khua tal rơma, tŏ tui amăng bơyan Paskha. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan. Črăn 15, glông 12 truh pơ 17. Anai tơlơi kâo pơtăn: Gih pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng kâo khăp laih kơ gih. Ƀu hmâo pran khăp hơgĕt prŏng hloh kơ pơrơngă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jang. Ƀing gih yơh jing jang kâo, plă gih ngă tui tơlơi kâo pơtăn. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, yua kơ hlŭn ƀu thâo ôh bruă khua ñu ngă. Kâo iâu ƀing gih jang, yua kơ dŭm tơlơi kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ama, kâo pơthâo brơi laih kơ gih. Ƀu djơ̆ ƀing gih ruah laih kâo, samơ̆ kâo ruah laih gih, hăng pơdŏ laih gih, kiăng kơ gih nao hăng đua đĭ boh, hăng boh troh gih dŏ, kiăng kơ hơgĕt gih rơkâo mơ̆ng Ama amăng anăn kâo, ñu brơi kơ gih. Anai tơlơi kâo pơtăn kơ gih: Pơkhăp bĕ tơdruă. Anŭn yơh ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô hăng pơtăn kơ ƀing ta amăng hrơi anai, kiăng kơ ƀing ta thâo pơkhăp tơdruă. Yua kơ Yêsu Khua ñu khăp laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh ñu dưi pơtăn kơ ƀing ta kiăng thâo pơkhăp tơdruă. Anŭn yơh tơlơi pơkhăp tơdruă anai tui kâo mĭn, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ta khăp mă kơ adơi ayŏng adơi amai đôč ôh. Anŭn jing wơ̆t kơ abih bang amăng lŏn tơnah anai, tơdah ta hmư̆ hiăp Khua hăng ngă tui tơlơi ñu pơtăn, ƀing ta ƀuh arăng rin tơnap kơƀah, ăt ta gum djru mơ̆n kơ ƀing ñu kơ ñu. Anŭn yơh tơlơi ñu pơtăn kơ tơlơi pơkhăp kiăng kơ ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, kiăng kơ ta hơdip amâo tơlơi pơklah ôh, ñu kiăng ta thâo pơkhăp hrup Khua ñu khăp kơ ƀing ta. Khua ñu khăp kơ ƀing ta, ñu ƀu ruah mă kơ ƀing pô hiam pô klă ôh, samơ̆ ñu khăp abih bang. Anŭn ñu kiăng ƀing ta khăp tui hăng ñu, plă ta tui đaŏ hăng ta tui gưt kơ Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ amăng anai dơ̆ng, ƀing ñu khăp ƀing ta yua kơ ñu djai yua kơ tơlơi soh ta. Jing ƀing ta ñu kiăng ƀing ta kar hăng jang. Anŭn ñu laĭ tơlơi khăp ƀu hmâo hlơi ôh prŏng hloh kơ jang. Anŭn jing hĭ ƀu hmâo hlơi ôh pơrơngă hĭ yua kơ jang. Anŭn jing Yêsu Khua ñu khăp kơ ƀing ta hăng ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ jang, či laĭ ƀing ñu khăp kơ ƀing ta či laĭ ƀu kơnơ̆ng kơ sa čô mơnuih ôh, khăp kơ abih bang ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ hlơi pô tui đaŏ hăng hlơi pô tui gưt, jing pô anŭn jing klaih. Laih anŭn hiăp Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ dơ̆ng, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ta ôh ñu ruah. Ƀu djơ̆ ta ôh ruah mă ñu, hăng ñu ruah mă ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta đaŏ tơkai kơnang mơ̆ng ñu, hăng kiăng ƀing ta hơdip hăng thâo pơkhăp, hăng thâo ngă tui amăng tơlơi bruă ñu pơtăn kơ ƀing ta. Tơdah ta ngă tui bruă ñu pơtă pơtăn, ñu iâu ƀing ta jang. Yua kơ jang ñu či giăm hloh hăng khua. Hlŭn lĕ ataih ƀiă ƀu thâo ôh bruă Khua Yang Adai ngă. Anŭn yơh tơdah ta hmư̆ hiăp Khua hăng ngă tui, ñu ƀu iâu ƀing ta hlŭn ôh, ñu iâu ƀing ta kiăng jang. Anŭn jang ñu či giăm, laih anŭn ñu kiăng ƀing ta nao ngă, laih ta hmư̆ hiăp ñu hăng ta ngă tui, hăng kiăng kơ hmâo boh tui, hăng jing djŏp bruă ta ngă, tơdah ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, tơdah ta rơkâo mơ̆ng anăn Yêsu Khua, ñu Ama ñu amra hmư̆ hiăp, hăng ñu amra brơi kơ ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi jing tui mơnê pơanăp kiăng kơ thâo kơjăp hăng Yêsu Khua dơ̆ng. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơsĭt kơ ƀing ta, mơ̆ng hrơi anai ñu yơh jing ƀing jang kơ ƀing ta, tơdah ta ngă tui tơlơi bruă ñu pơtă pơtăn. Anŭn jing kâo bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Ama Adai.